A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi oix gorngv taux deix ndau waac, mbuo mienh naaic mv dungx duqv gau guenx seix mingh. Mv dungx kungx zipv hnangv fai kungx zueiz jienv taux mbuo guenx mi'aqv. Guenx seix mv baac guenx daaih mv benx wuov bung ndau. Naaiv zoux bun mbuo juangc dorngx yiem nyei mienh kouv oc. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo beiv dangh naaiv nyei mienh waac benx waac-puix oc. Waac-puix yaac zeiz, waac-beiv yaac zeiz. Ninh gorngv, ndiangx nzueic fim niouv, mienh nzueic hnyouv ciouv. Naaiv mbuo zorqv ndiangx daaih beiv mienh. Ndiangx naaic maaih deix nzueic nyei mv baac da'faanh ninh nyei fim, ninh nyei gu'nyuoz ndiangx, ndiangx-orv, ndiangx-hnyouv gu'nyuoz da'faanh ninh niouv nor, mbuo mv benx daaih zoux haaix nyungc ga'naaiv. Ga'nyiec baeqc baeqc nzueic, gu'nyuoz longc mv zuqc. Mbuo mienh yaac fih hnangv nyei, maaih deix ziangh duqv nzueic gau mv fiungc aqv, mv baac hnyouv waaic, hnyouv ciouv, hnyouv jieqv, mbu'ziex pien. Ninh mbuo se daaih beiv jienv gorngv ndiangx nzueic aqv, fim niouv. Fim se yiem gu'nyuoz hnyouv bung wuov orqc. Mienh nzueic aqv, hnyouv ciouv. Hnamv daaih mbuo Iu-Mienh mv maaih nyungc mienh se longx nyei orqc. Se gorngv maaih naaiv ziangh duqv nzueic, nzueic duqv ndui mv baac waaic haic, ciouv haic nor, mv siaaux mbuo aqc duqv mv haih lorz mv duqv doic nyei nyungc wuov. Dangh mbuo juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc liuz, maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mangc faaux wuov ngaanc, domh zong hlang haic, buatc mbuonx njiec Doic mbuo muangx baac nzung mbuo gorngv taux mv dungx duqv taux guenx seix. Maaih ziex nzunc dongh mbuo mienh ganh duqv gau guenx mingh, zien naaic haaix jangx buatc mv jaaix, buatc jangx maiv lamh longc, mv maaih mueix. Mbuo buatc haaix jangx mv zeiz domh sic, benx faix-fiuv nyei sic naaic, daaih haaix zanc yaac hnangv nor, haaix zanc yaac duqv nyei, mienh haaix zanc yaac hnangv nor zoux. Mbuo haiz haaix jangx mv qiemx zuqc haaix dauh nyei zaeqv, haaix jangx daaih hnangv nor daaih longx aqv. Fai nzunc baav corc haiz mv longx, corc aengx maaih waac gorngv, aengx maaih waac ngopv nyei. Mbuo yiem biauv nyei ziangh hoc mbuo duqv mienh fu-sux guenx, duqv mienh nyiemc suei bun mbuo guenx, mbuo ziang naaic haaix jangx mv zuqc zoux haaix nyungc. Maaih deix mienh yiem biauv se maaih mienh zanc-zanc fioux biauv, zanc-zanc zouv lai-hnaangx, zanc-zanc nzox lui-houx, zanc-zanc tengx ninh mbuo siou ga'naaiv, siou gau guenx, zouv gau guenx. Maaih dauh mv zouv wuov dauh aqv, haiz ninh nyei gong se oix zuqc zueiz jienv nyanc hnangv, ninh mv zuqc zoux haaix nyungc. Da'faanh mienh zouv lai-hnaangx bou deix taux ndau nzuih daaih nor, daaih zeiz aqv. Bou taux nzuih mv baac maaih deix corc aengx nqemh mv kuv, nqemh mv benx nyanc, nqemh zaamv, nqemh nzaaih. Naaiv mbuo duqv gau guenx mi'aqv. Maaih deix auv nyiemc suei guenx, mbuo ziang naaic haiz jangx ninh daaih zuqc hnangv naaic nyiemc suei, yie yietc liuz mv nyiemc suei. Maaih deix nqox nyiemc suei guenx, zoux bun auv duqv daamv. Kungx haiz haaix jangx nqox daaih zuqc nyiemc suei, se gorngv haaix zanc ninh mv nyiemc suei, ninh daaih nqaang dau yie, caux yie nzaeng joux, yie za'gengh haiz mun gau mv fiungc aqv, mbuoqc mv duqv yie aaux nyungc wuov. Maaih deix zanc-zanc maaih mienh liuc leiz mbuo nyei maengc, zoux gau mbuo ziang naaic haaix jangx guenx mi'aqv. Mbuo zueiz jienv naaiv aav dangh maaih mienh bou lai-hnaangx don jienv naaiv bun mbuo nyanc, mbuo ziouc mv zuqc jangx taux haaix nyungc ga'naaiv. Mienh muoz-doic mbuo juangc jienv dorngx yiem nyei ziangh hoc, mbuo mv dungx hnamv taux mbuo ganh, mbuo zuqc hnamv taux mienh nyei. Se gorngv yie oix nyanc nyungc lai, mienh oix zuqc ei yie, dieh donx mienh yaac zuqc ei yie, njang hnoi mienh yaac zuqc ei yie, guenx mi'aqv. Guenx gau ziang naaic haaix jangx mv zuqc jangx taux mienh nyei hnyouv. Fai se gorngv haaix zanc yaac maaih mienh zouv hnaangx zouv lai bun mbuo nyanc, mbuo haaix zanc duqv nyanc jienv ngopv jienv mingh, nyanc jienv mingh. Liuz se gorngv maaih norm hnoi zouv lai-hnaangx wuov dauh mv yiem, fai mv duqv kungx, fai mv longx, mv haih mbienv, mv haih zoux, mbuo haiz hnangv deix nor, naanh nyei fai mv naanh? Naaiv se mbuo guenx nyei jauv. Dongh maiv horpc zuqc guenx nyei jauv mbuo zuqc hoqc, hoqc mangc hoqc samx hnangv deix nor haih tiuv jienv mingh. Mienh zoux bun mbuo ndongc naaiv camv, mbuo hnangv haaix nor aengx haih zoux duqv deix bun mienh dongh longx nyei, zoux bun mienh maaih qaqv, zoux bun mienh haiz haaix jangx mv zeiz gorngv kungx ndoqv jienv m'nqorngv muangx mbuo, mv baac mbuo oix zuqc aengx taaih deix mienh wuov nyungc wuov. Maaih deix mienh duqv mienh fu-sux guenx, haaix ndau mv nangc longx, haaix norm dorngx mv nangc fiungc deix, mbuo oix zoux siqv. Mbuo bun mienh tengx mbuo nanv buoz-zaux, caa buoz-zaux. Nanv nyei mienh ndongc haaix kouv, buoz ndongc haaix nyuiz, ndongc haaix oix njormh, ninh ganh zungv haiz kouv jienv aqv. Noic-noic mv duqv taux ziangh hoc oix buoz njormh hitv kuonx, mv baac taux ziangh hoc oix zuqc aengx daaih fu-sux meih. Meih yaac mv jangx taux ninh nyei hnyouv hnamv nyei haaix nyungc ga'naaiv. Mbuo kungx jangx jienv yie oix longc naaiv, yie oix duqv naaiv, yie oix bun ninh hnangv nor zoux, yie ziouc heuc ninh zoux mi'aqv. Ziex nzunc mbuo duqv gau guenx. Mienh zanc-zanc bun gau mbuo bun guenx, ninh mbuo yaac mv hiuv duqv bun mienh. Dauh baav mienh se maaih aqc haaix nyungc yaac baac, buatc mienh duqv haaix nyungc yaac baac, buatc mienh maaih haaix nyungc yaac baac, yie yaac oix longc, yie yaac oix duqv. Da'faanh wuov dauh bun deix, wuov dauh bun deix, zoux bun ninh haiz longx nyei, yaauc nyei. Da'faanh lauh deix dauh mienh mv bun nor, mbuo ziang naaic haiz dauh mienh haiz jangx oix yie nor, ninh mv hnamv yie nor, mbuo ganh mingh hnamv dongh waac maiv horpc zuqc hnamv nyei jauv mi'aqv. Fai maaih deix ziangh hoc mbuo ziouc aengx gorngv doqc mienh, nqemh mienh ih zanc mv hnangv zinh ndaangc nor, zinh ndaangc oix loc bun nyei, ih zanc mv buatc bun aqv. Zinh ndaangc oix loc daaih tengx nyei, ih zanc mv tengx aqv. Zinh ndaangc oix loc daaih yie mbuo biauv nziaauc nyei, ih zanc mv daaih. Weic haaix diuc ninh mv daaih? Weic haaix diuc ninh mv tengx? Weic haaix diuc ih zanc caux zinh ndaangc mv fih hnangv? Mbuo oix zuqc lorz gorn, mv zeiz gorngv meih daaih oix zuqc zoux, meih daaih oix zuqc tengx, meih daaih oix zuqc fu-sux. Se gorngv mbuo kungx hnamv taux mbuo nza'hmien buonc, mienh muoz-doic aac, mienh caux mbuo yiem douc, mienh mv baac kouv nyei, mienh mv baac youx nyei. Mv dungx gorngv caux mbuo yiem, zanc-zanc daaih nziaauc fai nitv fatv deix mbuo mienh zungv kouv mi'aqv. Se gorngv mbuo nyei maengc mv sung, mbuo nyei maengc haaix jangx benx ndau waac sorqv nziaaux nyei ga'naaiv. Maaih haaix nyungc yaac baac mbuo oix sorqv bieqc mbuo nyei biauv. Maaih haaix nyungc yaac baac mbuo oix sorqv taux mbuo ganh hnangv. Mbuo mv jangx taux mienh. Lauh deix mienh nyei noic nzengc, mienh nyei hnyouv yaac mv maaih noic, mienh yaac mv maaih ga'naaiv mbienc nor, mienh mv oix taux fatv meih aqv. Mbuo zuqc mangc gaax, weic haaix diuc mienh simv mbuo, weic haaix diuc mienh mv oix mbuo? Se weic zuqc mbuo zoux nyei sic fai? Se gorngv mbuo duqv guenx mingh mbuo mv hiuv duqv jaax-zinh, mbuo duqv guenx mbuo yaac mv hiuv duqv laengz zingh mienh, mbuo duqv guenx daaih haaix jangx mienh qiemx mbuo nyei zaeqv. Se gorngv ca'bouc mienh bun zoqc deix, ca'bouc mienh mv jangx taux mbuo, ca'bouc mienh mingh haaix mienh mv duqv mbuox joux mbuo, mbuo yaac haiz mv buangv hnyouv, haih qiex jiez mienh. Mbuo ganh aengx haiz hnyouv mun, aengx haih ngopv mienh. Naaiv se benx mbuo mienh nyei hnyouv, dongh mbuo guenx seix mingh. Liuz lengc jeiv mbuo juangc biauv nyei mienh mbuo gauh haih guenx. Se gorngv haaix dauh zoux haaix nyungc gong mbuo daaih bun ninh zoux jienv mingh zoux jienv mingh, mbuo mv jangx taux gorngv mbuo mv baac oix zuqc tengx deix ninh nyei fai? Liuz zoux bun zoux wuov dauh longc qaqv nyei zoux, mv zoux wuov dauh da'gengh henh henh nyei, heuc heuc nyei hnangv naaic nziaauc hnangv. Se gorngv ba'laqc mv doix dangc jiex ndaangc nor, dieh hnoi ninh ziouc haih maaih waac. Dieh hnoi ninh ziouc haih maaih dongh wuov mv oix maaih nyei sic ninh ziouc haih maaih cuotv daaih. Mbuo ganh mangc gaax, ih zanc meih guenx haaix nyungc yiem biauv naaic? Da'faanh lungh ndorm maaih mienh jiez sin nziouv guenx, mbuo ziouc naaic haiz mv zuqc gaanv jienv jiez sin aqv. Mbuo ziouc naaic lorz mv buatc gong zoux mi'aqv. Liuz bun mienh zoux, bun mienh jiez sin nziouv, bun mienh liuc leiz, bun mienh yietc zungv zoux ziangx nzengc. Liuz mbuo ganh ziouc mv mbienv yietc nyungc ga'naaiv. Se gorngv mbuo hnangv nor nor bun cing gorngv meih se guenx taux waac maiv liuc leiz haaix nyungc nyei mienh. Aav dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Mbuo hnamv gorx-youz oix zuqc hnangv hnamv ganh nor, maiv maaih qiex jiez, maiv maaih nzorng mienh nyei hnyouv, zuqc zoux hnyouv ndaauv bun mbuo mienh muoz gorx-youz, yaac zoux hnyouv suonc, zoux sic maiv maaih mangc fai. Se gorngv hnamv mienh, maaih douc mbuo ganh duqv longx, nyiemc ganh zoux fai, zuqc guangc nzorng mienh nyei hnyouv, dongh gorngv zuiz hoic bun mbuo mienh muoz gorx-youz, guangc nqoi nzorng mienh, laanh zuqc zoux longx bun laanh. Jiex daaih mbuo kungx maaih hnyouv nzorng doic, dorh mienh mingh zunc, mingh gorngv yiem mbuo nyaah maah. Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv donv mbuo, maiv dungx gorngv doqc bun mbuo ganh nyei gorx-youz. Gengh zien hnamv mienh zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zanc-zanc zoux longx oix zuqc maaih hnyouv hnamv ndaauv, kungx maaih korv-lienh bun mbuo mienh muoz gorx-youz. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz gengh maaih en zingh. Jiex daaih mbuo kungx maaih hnyouv nzorng doic, dorh mienh mingh zunc, mingh gorngv yiem mbuo nyaah maah. Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv donv mbuo, maiv dungx gorngv doqc bun mbuo ganh nyei gorx-youz. Gengh zien hnamv mienh zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zanc-zanc zoux longx oix zuqc maaih hnyouv hnamv ndaauv, kungx maaih korv-lienh bun mbuo mienh muoz gorx-youz. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz gengh maaih en zingh. Mienh muoz-doic mbuo muangx buatc nzung mbuo aengx gorngv taux mv dungx bun mbuo ganh guenx taux mv benx nyei sic. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo laanh oix zuqc zoux longx bun laanh. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc se weic tengx mbuo nyei gorx-youz duqv longx. Se gorngv meih oix mienh hnangv haaix nor zoux bun meih, meih yaac zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh ndaangc oc. Mv zeiz gorngv bun mienh zoux bun yie ndaangc liuz yie maaih maanc nqa'haav zoux. Mv zeiz. Mbuo oix zuqc funx dingc, liepc dingc hnyouv gorngv yie oix zoux bun mienh ndaangc. Maaih deix mienh se haaix jangx mv zoux guenx haaix nyungc, hnyouv sie yaac maaih daaih nyanc. Liuz se gorngv maaih norm hnoi meih hnyouv sie mv baac mv maaih daaih nyanc, meih hnangv nor zoux, meih zuqc qiex jiez. Maiv kuv mbuo yaac haih gorngv, haih daanh mienh, haih pietv guangc. Mv baac se gorngv dongh zouv lai-hnaangx bun meih nyanc wuov dauh, meih nyanc gauh guenx wuov dauh ih zanc ninh maiv haih zoux, meih hnangv haaix nor zoux? Fai maaih deix mienh lui-houx, maaih mienh tengx nzox jienv, mbuo maaih zuqv jienv mbuo zungv jangx taux oix zuqc laengz zingh yietc joux mienh. Taux ziangh hoc se gorngv mv maaih mienh tengx mbuo nzox lui-houx, mbuo qiemx zuqc zuqv, mbuo mingh haaix lorz yaac mv maaih. Mingh haaix norm gorqv lorz, lorz mv buatc lui-houx zuqv, norm ziangh hoc meih jangx taux dongh waac zanc-zanc zoux bun meih wuov dauh wuov. Se gorngv mbuo nyanc nyei ziangh hoc duqv donx kuv, duqv donx mv kuv, mv baac meih oix zuqc laengz zingh, weic zuqc naaiv se meih ganh maiv kangv zoux nyei jauv. Maaih mienh laengz zoux mbuo zuqc a'hneiv. Maaih lui-houx zuqv mv gunv ndaang deix mv ndaang deix mbuo zuqc laengz zingh ninh mbuo. Maaih ziangh hoc mbuo nyei biauv maaih mienh zanc-zanc goux mangc jienv mbuo haiz haaix jangx hnoi-hnoi daaih zuqc hnangv nor nyei, mbuo mv jangx taux mienh nyei zingh nyeic, mv jangx taux mienh nyei en. Mv baac se gorngv maaih norm hnoi tengx meih nzaaux ga'naaiv wuov dauh, tengx meih nzaaux lui-houx, tengx meih nzaaux matc yiem norm gorqv zorqv duqv deix, yiem huaav norm gorqv nzaaux duqv doix, mv dauh mienh mv yiem, meih hnamv mangc gaax, meih hnangv deix nor zoux aqv. Dongh mienh zoux jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hiuv duqv tengx, oix zuqc hiuv duqv samx, yaac oix zuqc hiuv duqv mienh nyei en zingh. Mbuo mv dungx kungx hnamv gorngv, nyungc gong naaic daaih meih nyei gong niaa, nyungc gong naaic daaih m'sieqv dorn nyei gong niaa, nyungc gong naaic daaih m'jangc dorn nyei gong niaa. Fu'jueiv zanc-zanc nyauv jienv mv baac dongh ninh nyei maa yiem jienv ziangh hoc, haaix nyungc yaac ninh oix zuqc zoux. Fu'jueiv yaac zuqc mangc lai-hnaangx, zuqc zouv biauv, zuqc fioux saeng-kuv, zuqc uix. Meih tengx dangh ninh nyei fai? Mv zeiz zoux guenx seix, ov, naaic daaih m'sieqv dorn hnoi-hnoi zoux nyei gong, gu'nguaaz ngaeqv ngaeqv mbuo yaac heuc aqv. Haiz gu'nguaaz ndorpc deix haaix ndau mbuo yaac beqv ninh mbuo. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux se benx maiv horpc zuqc zoux nyei jauv. Mbuo mv dungx zueiz jienv zipv gau za'naaic guenx mi'aqv. Hnangv jangx ga'naaiv mbai mv haih dongz aqv. Buoz-zaux yaac mv haih dongz. Yangh jauv yaac mv haih yangh. Jiez sin hiuv hnaangx yaac mv haih. Jiez sin tengx mienh nyiemv aax ga'naaiv bun mienh yaac mv haih. Naaiv se guenx zuqc maiv horpc zuqc guenx nyei jauv. Mbuo mv dungx zueiz jienv bun mienh fu-sux guenx mbuo liuz aeqv, njien-youh daaih zoux se aengx mangc zanc fu-sux mbuo wuov dauh. Mbuo mv dungx kungx zueiz jienv bun mienh liuc leiz mbuo taux guenx mingh, liuz mbuo yaac mv buatc taux gorngv mienh ndongc haaix nyei kouv, mienh ndongc haaix nyei beqv. Mbuo zuqc mangc taux mienh qiemx nyei jauv, oix zuqc samx mangc gaax maaih haaix nyungc dongh mbuo haih zoux duqv nyei fai, maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo haih tengx duqv nyei fai. Mv dungx guenx taux lueic nyei jauv, duqv nyei jauv. Mbuo daaih gaav laaic zoux maaih mienh zanc-zanc fu-sux mbuo, naaiv se longx nyei, mbuo se naaic guenx mi'aqv. Da'baav mienh njien-youh guenx. Da'baav mienh mingh saau guenx. Zanc-zanc duqv mingh nziaauc, duqv mingh saau. Da'baav mienh fongc yongh guenx. Lengc jeiv nyei, meih mbuo m'jangc dorn aac, ziex nzunc mbuo cuotv jauv mingh haaix yaac baac, dongz sin se gorngv mbuo koi cie nyei mienh, mbuo nyei gong se mbuo ganh njienc liuz lui-houx nanv jienv forv-zeih mbuo mingh taux koi cie zieqc daaih, mbuo nyei wuov beqv guenx. Gorngv taux guenx orqc, m'sieqv dorn aeqv, dongz sin oix zuqc liemh meih nyei ga'naaiv mbenc, liemh fu'jueiv nyei ga'naaiv mbenc, liemh ganh nyei ga'naaiv mbenc, aengx liemh yietc zungv juangc jauv nyei mienh nyei ga'naaiv mbenc. Mv gunv nyanc nyei, hopv nyei, longc nyei, qiemx zuqc ndaamv-jauv nyei, yietc zungv ninh oix zuqc mbenc. Ninh zorqv haaix nyungc zorqv mv hingh, zoux haaix nyungc zoux zoux mv hingh, mv baac meih kungx mingh zueiz jienv wuov beqv ninh. Siepv deix, siepv deix, gaanv deix, ndongc naaic lauh, ndongc naaic ngaih. M'sieqv dorn ziex nzunc hmuangx zaang zaang nyei tiux zungv tiux mv hingh, weic zuqc meih guenx taux beqv mienh nyei jauv hnangv, meih mv jangx taux gorngv oix zuqc tengx ninh liuc leiz aax haaix nyungc ga'naaiv. Naaiv mbuo mv haih guaix yaac mv haih kungx gorngv gorngv laaix ninh zoux sic donc. Zeiz nyei lorqc, maaih deix mienh yaac za'gengh zoux sic donc, Maaih deix m'sieqv dorn yaac za'gengh mbenc ninh mbuo ga'naaiv lauh, maaih deix ninh mbuo zorng yaac lauh, yienc lui-houx yaac lauh, nzaaux sin yaac lauh. Hnangv nor yaac maaih nyei. Mv baac mbuo mv dungx guenx dongh waac maiv horpc zuqc guenx nyei jauv, zoux bun mbuo ziang naaic dongz sin aeqv, dorh jienv mbuo ganh nyei sin-sei mingh hnangv. Ganh nyungc ga'naaiv mbuo mv jangx taux. Se gorngv aengx maaih gu'nguaaz faix nyauv nyei orqc, m'sieqv dorn zuqc mbenc ziex nyungc ga'naaiv nyei. Mbuo mv haih dongz sin ziouc hengx jienv mbuo ganh nyei mbuoqc mingh. Mbuo nyei mbuoqc gu'nyuoz cuotv ziouc aengx maaih gu'nguaaz nyei nyorx ndongh, aengx maaih ninh wuom-ndongh, aengx maaih ninh ba'nyaaic, aengx maaih ninh mbuo nyei guaax suangx, aengx maaih ndie, aengx maaih zeiv, aengx maaih faanx, aengx maaih ziex nyungc ga'naaiv dongh mbuo qiemx zuqc dorh mingh nyei ga'naaiv, mbuo zuqc nyungc-nyungc mbenc nzoih, mbenc ziangx. Liuz oix mingh mbuo zuqc aengx daaux nqaang mangc gaengh lo haaix, mangc douz mangc wuom lo haaix. Naaiv za'gengh camv nyei. Mbuo oix zuqc zoux taux guenx, tengx jienv mangc, tengx jienv samx, tengx jienv zoux sung mingh. Dongh haaix nyungc mbuo haih zoux nyei mbuo zoux liuz nor, mv zeiz guangc jienv bun yietc dauh zoux nor, gong gauh heng. Ziangh hoc aengx gauh siepv, mbuo haih gaanv duqv deix. Mv baac da'faanh mbuo mv gaanv tengx, yaac mv zoux yietc nyungc nor, mbuo beqv liuz ziangh hoc ninh donc, ninh zaih maanz mingh nor, naaiv yaac mbuo guaix yietc dauh mienh mv duqv, weic zuqc mbuo ganh mv tengx jienv liuc leiz aqv. Hnangv naaic Ging-Sou yaac zanc-zanc mbuox mbuo gorngv, mbuo nyei muoz-doic oix haaix nyungc, mbuo zoux wuov nyungc. Mbuo oix zuqc zanc-zanc hoqc fu-sux mienh, hoqc hnamv mienh, hoqc linc mbuo ganh. Ging-Sou gorngv, hoqc linc mbuo ganh, hoqc mborqv mbuo ganh, bun mbuo ganh zanc-zanc jangx jienv mbuo horpc zuqc zoux nyei gong. Zanc-zanc oix zuqc samx jienv maaih haaix nyungc dongh wuov yie haih tengx duqv nyei fai, maaih haaix nyungc dongh wuov horpc zuqc zoux nyei fai. Mbuo jangx jienv oc, se gorngv mbuo oix bun mienh hnangv haaix zoux bun mbuo, mbuo zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh. Mbuo mv dungx zueiz jienv nyanc gauh guenx mingh. Haaix zanc jangx jienv taux ziangh hoc yie oix zuqc duqv nyanc. Mv duqv nyanc yie ziouc mv buangv hnyouv, yie ziouc qiex jiez, yie ziouc haih mbienv dieh, yie ziouc haih ndiqv lai-nzormc. Naaiv se mv zeiz banh zeic nyei jauv. Naaiv se benx ga'naaiv-hngongx zoux nyei sic. Weic zuqc Ging-Sou gorngv haaix dauh qiex jiez zoux mv deix sic nyei mienh se benx hngongx nyei wuov deix mienh. Hngongx nyei mienh se oix zorqv ganh nyei hnyouv nyei yietc zungv wetv cuotv nzengc daaih. Baamh mienh guai mienh oix siou jienv nyungc-nyungc hietv jienv hnyouv gu'nyuoz. Mienh guai mienh zorqv nzuih an jienv hnyouv. Mienh hngongx mienh zorqv hnyouv an jienv nzuih. Mbuo ganh benx haaix nyungc mienh? Meih ganh guenx taux haaix nyungc jauv? Mbuo i hmuangv nyei mienh, mbuo mv dungx guenx taux maaih dauh mv caux mbuo yiem taux norm hoc mbuo korv-lienh ninh, mbuo jangx taux mangc haaix norm gorqv yaac buatc ninh zueiz jiex, mangc haaix norm dorngx yaac buatc ninh nyei gong, mangc haaix norm dorngx yaac buatc ninh nyei buoz-dauh. Mbuo mv dungx zuov taux norm hnoi. Ih zanc ninh corc caux meih yiem jienv, caux meih juangc jienv dorngx, meih oix zuqc fu-sux ninh, meih oix zuqc liuc leiz ninh. Ninh zoux haaix nyungc bun meih, meih yaac mv dungx mangc faix, fai mv dungx gorngv naaic ninh daaih oix zuqc zoux. Ninh zoux bun meih nyei, meih oix zuqc hiuv duqv naaic se benx ninh fu-sux meih nyei jauv. Meih gengh aengx mangc gaax maaih haaix nyungc mbuo aengx haih zoux bun ninh nyei fai? Laanh cienh jienv fu-sux laanh. Laanh cienh jienv mangc hnangv deix nor haih zoux longx bun yietc laanh. Mbuo zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv, mbuo se daaih haih baav jienv, tengx jienv meih ken yie, yie ken meih, juangc jienv jauv mingh duqv. Se gorngv maaih dauh guenx njien-youh nyei sic, maaih dauh guenx gong nyei jauv, naaiv se mv doix dangc. Aav dangh gong wuov dauh haih kouv jiex ndaangc. Njien-youh wuov dauh yietc aax haaix nyungc yaac mv bei. Ninh mbuo doic bun mbuo zoux daaih doix dangc deix. Ih hnoi nyei ziangh hoc mbuo aengx nzengc mbu'naaiv hnangv naaic nor, tov Ziouv ceix fuqv bun meih, bun meih baengh orn nyei yiem, bun mbuo guenx dongh waac laanh ceix laanh nyei jauv orqc. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Ih hnoi gengh ziangh hoc longx mbuo maaih nyungc gong zuqc guangc nqoi. Daaih muangx Ging-Sou nyei waac, maaih waac nyouv gengh maaih jaax-zinh. zuoqc Ziouv nyei leiz bun Yesu, caux Ziouv yiem jienv mbuo nyei hnyouv, yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Bun Yesu caux Ziouv goux mbuo dorh Ging-Sou nyei waac daaih tengx zorc mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc zaangc jienv Ziouv nyei waac, mbuo zuqc zaangc jienv Ziouv nyei waac yiem jienv hnyouv. Mbuo Ziouv Singx Lingh bun jienv mbuo nyei hnyouv, bun jienv mbuo nyei hnyouv, bun jienv mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh waac duqv muangx gengh maaih orn fiem. Tin-Hungh waac duqv muangx gengh maaih jaax-zinh. Tin-Hungh nyei waac gengh longx, waac-nyouz nangh nyei fiev jienv yiem Ging-Sou, waac-nyouz nangh nyei fiev jienv yiem Ging-Sou. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.